Punya komputer tapi ingin performanya sedikit lebih cepat, jangan lupa untuk menambahnya dengan SSD ya. Samsung SSD Evo 850 merupakan salah satu SSD yang cukup populer di pasaran. Oke, di video ini saya akan mengajarkan cara memasang SSD dan tes speed SSD ini. Jangan lupa untuk like dan juga subscribe. Samsung SSD Evo 850 yang saya beli ini mempunyai kapasitas memori 250 GB dan mempunyai garansi 5 tahun. Sebelum memulai tutorial ini, saya akan melakukan unboxing dulu dan melihat apa saja yang ada di dalamnya. Yang pertama adalah CD driver. CD ini berisi aplikasi Samsung Data Migration yang berfungsi memindahkan seluruh aplikasi dan operating system Windows, sehingga teman-teman tidak perlu lagi direpotkan dengan masalah install ulang dan install aplikasi lagi. Selain itu, ada juga buku panduan yang berisi cara memindahkan data-data software dari harddisk ke SSD. Untuk tutorial ini, pengguna membutuhkan kabel USB to SSD. Untuk bentuknya, SSD ini mempunyai casing yang terbuat dari aluminium dengan berat lebih ringan dari harddisk dan bentuk lebih simpel. Proses upgrade SSD itu mudah karena hampir semua laptop bisa di-upgrade ke SSD. Untuk dimensinya, SSD ini mempunyai lebar 7 cm, ketebalan 5 mm, dan panjang sekitar 10 cm. Sebelum melakukan pemasangan, ada baiknya pengguna melakukan pemindahan data OS Windows dan aplikasi yang terinstall yang ada di harddisk. Caranya mudah. Pengguna hanya perlu menyambungkan kabel USB to SATA SSD. Setelah SSD tersambung, masukkan CD driver ke dalam DVD-ROM komputer dan install aplikasi Samsung Data Migration. Setelah aplikasi berhasil terinstall, silakan Anda klik Start. Tunggu hingga proses pemindahan data selesai dan semua data operating system dan aplikasi yang terinstall akan langsung di-copy ke dalam SSD. Untuk memulai proses pemasangan SSD, buka dulu harddisk yang berada di laptop. Di video ini, saya membuka harddisk yang tertanam di laptop Asus A455 LF. Setelah harddisk berhasil dilepaskan dari laptop, saya akan membuka 4 buah skrup yang ada di harddisk tersebut. Seperti biasa, obeng yang saya pakai kurang nyaman, dan saya juga hanyalah teknisi amatiran. Setelah 4 skrup tadi dibuka, sekarang saya akan pasangkan besi pengait yang tadinya ada di harddisk ke Samsung SSD ini. Cara pasangnya juga mudah dan simpel. Agar video tidak terlihat membosankan, saya akan sedikit percepat proses pemasangan skrup-skrupnya ya, karena saya yakin teman-teman di rumah pasti mudah melakukannya. Kini saatnya memasang SSD ke dalam laptop. Cara pasangnya mudah sekali kok. Lihat video yang saya lakukan ini.
Setelah SSD terpasang dan komponen laptop sudah dipasang dengan lengkap termasuk keyboard, saya dapat mengaktifkan tanpa harus melakukan install ulang Windows ataupun melakukan install aplikasi lagi. Karena tadi data-data tersebut sudah di-copy dengan aplikasi Samsung Data Migration. Langkah terakhir, saya akan menginstal aplikasi Samsung Magician. Aplikasi ini dapat memanajemen dan melihat SSD yang digunakan asli atau palsu. Setelah aplikasi berhasil terinstall, klik tombol Authenticate. Jika ada tulisan Genuine bertanda hijau, berarti menandakan SSD yang digunakan adalah SSD asli Samsung. Selain itu, aplikasi Samsung Magician juga memberikan fitur untuk tes speed SSD dengan cara klik Run. Oke, langkah terakhir saya akan menunjukkan perbedaan kecepatan menggunakan SSD dan hard disk. Saya akan mencoba membuka aplikasi Adobe After Effects dan Adobe Premiere. Dan hasilnya SSD jauh lebih cepat. Jika teman-teman belum percaya dengan video yang saya buat ini, teman-teman bisa mencobanya di rumah. Jika video ini bermanfaat, jangan lupa untuk like dan juga subscribe. Terima kasih.